lo. Jesu Khrist hoihna kopihin amah vanga dika simin ka om lel hi. Aw, tu-in zong hoihna ka nei lo nak man hi vel. I tut phiuphiau vanga a hoih kihi lo. I lungsim a kitheih loh mana a kilai lo. Man i kizaihte i lungsim suak le na kizaih diu hia? Inn sungah man kisuang le Facebook ah teng lungsim suak khia om lo vai ciang ai veka hun nuam kha. Mi cih dandan. Hun nuam 15. Tua hi ciangah Pasian a pen dat man, mihing ta pen dat pong. Inn sungah dat man suang a om na. Hua ka pa gilpi maw. Hua ka nu TV lungno teng ai ve. Dat man kisuang nuam lo sunglam ahi ciangah. Tunin i sunglam, i pualam a hong tel Pasian in nang hong etteh bel puansia tawh kibang ahih manin nang hong en in hong sang nawn lo a, Jesu en in nang hong kisang a, Jesu hoihna zahzen tun nang hong kisang ahi hi. Tua pen nang cihte dikna ngah hiam cih leh amen na cihte kingah ahi ve. Nang pen a letkhan dinga, okay, lungdam ing ei Topa a ci dinga hong kikoih ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ni. Hey! Hey! Halleluiah! Jesu hangin midik ka hita hi, thum vei ci ni. Jesu hangin midik ka hita, kha vei lai. Jesu hangin midik ka hi, kha vei lai. Jesu hangin midik ka, khut bengin Topa pahtawi ziazia ni. Roma lian 5 a neu 19 ah a mawhkim lai thu le dik hi. Halleluiah. Gupkhiatna thu pen thuman thutak i cih hang thuman thutak hi lo vai ve. A mawhkim lai dik cih hang thuman thutak hi lo ve. A mawhte a mawh, a dikte a dik, tua pen a mantaya. A yang Pasian tang pen a mantaya tawh hong gum lo, tamataya. A mawhkim lai dik cih pen tamataya, nang pen a hoih, Jesu hoihna tawh hong kisang hi bek ahi ve. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Tua ciangah Johan a lian 6 a neu, a dang tam mat kei nin, a sin a lungzaw deuhdeuh hong man zalzal pak ning inah. A neu 28, Johan 6:28na bang ci hiam cih leh, hong zui kawmkawm se ding na hi ve ua. Tua hi leh Pasian lungkim nadingin koici gamtat ding ka hi uh hiam? Ci-in Jesu a dong uh hi. Topa Jesu in ah, he, ka Pa deih bangin na gamtat kei uh leh, no pawl, ka Pa deih bangin na gamtat kei uh leh, hei, no pawl, ka Pa deih bangin na gamtat kei uh leh, ci kawikawi ahi ve. Tua ka Pa deih bangin na gamtat kei uh leh a cih mite pen zu ne pheivakte khawng hi leh beng phamawh lo ahi ve. Zu ne cih thadah an nangawn a tang. Miksi lungno kau phe that lo. A gamtat uh a nak hoih lote kiangah ka Pa deih bangin na gamtat kei uh leh a va cih takte heh uh ahi ve. Hih zah val bang ci gamtat lai ding nak lo ding hi kei leh. Phata khat kivuai, a tapa, a pa nak kong it luatna hi ci. Tua sang hong it zaw lai lete si ning a ci dan a. Ka Pa deih bangin na gamtat kei uh leh a cite pen zu ne an ne pheivak a gilote khawng hi leh bel, aw, a gamtat uh a kikhel ding pa Jesu in a gen hi ve i ci kei. A gamtat uh a nak hoih lo mahmah, mi hoih lo hi lo, mi hoih mahmahte kiangah ka Pa deih bangin na gamtat kei uh leh a va cih takte amau zong za nuam nawn lo ahi ve. Hia dong ek uh ahi ve. Tua hi leh Pasian lungkim nading ko koici gamtat lai ding. Gen beh leng ganhing nangawn kithat lo a, an nangawn tangsa manga, cimawh genthei zong huh kei unga, leitungah mitmuh gamtat kuamah tawh zong that lo, kuamah tawh kitawng lo nga, numei pasal mawhna bawl lo nga, hih zah val koici gamtat ding ko hiam ci-a dong uh ahi ve. Topa Jesu in hiah dawng hiathiat ahi ve. Zu le Jesu in, deih taktak, Jesu in Pasian sawlpa thu um leu cin ka Pa lungkim nadingin a gamta na hi uh hi. Tawh na theih ding sim ciang deh. Pasian sawlpa um leu cin. Pasian sawlpa kua? Jesu. Kei, zu le, kei hong um leu cin ka Pa lungkim nadingin a gamta na hi uh hi. Halleluiah. Jesu na upna pen Pa lungkim nadinga gamtatna pha hong kisansak ahi ve. Halleluiah. Tua hanga upna tawh ci le, upna lo tawh kuamah in Pasian lungdamsak zo lo hi. Hiah Jesu na upna pen Pa lungdam ahih cianga tua pen bang kiciam ci leh gospel ci vo. Pasian lungdamna. Nang lungdamna hi lo, nang lungdamna ni khat zong khan lo. Tua i awt ngeingaite ei lungdamna hi lo, Pasian lungdamna hi ve. Halleluiah. Mel kilamdanna vantung pan awging hi ven maw? Buk thum lap ding. Peter zun siau to ai ve. Vantung pan amen kipia lo. Mosi a ding buk khat, Elijah ding buk khat, Topa nang a ding buk khat lam ding a ci leh, lam pah o kici lo. Ei, kikim thei lo ding. Mosi buk tawh, Elijah buk tawh, Topa buk tawh kilau, kikim thei lo ding. Hong ci le, hih in ka it ka tapa hi hi. Ama thu thu ngai ta un. Mosi buk a khiatna bang hiam ci leh thukham. Elijah buk prophet vangliatna. Topa buk hehpihna. Hehpihna tawh vangliatna tawh thukham tawh a kikim ding vantung pan kiphal lo. Koi lian pen ding? Hehpihna lian pen ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah hih lai-ah kei hong um leu cin ka Pa lungkim nadin a gamta na hi uh hi. Tua na up phiuphiau kei pen Pasian in gamtatna pha hong sansak. Tua pen bang kici? Hehpihna kici. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Hei! Hei! Topa minthanna tang ta hen. Tua ciangah bang hanga na up tun a galzak a tel loten bang ci ding hiam ci leh, tua bel upna pen gamtat pha sang cih bang, upna pen upna hi ven cin gamtatna pen gamtatna hi kei ci kha ding uh ahi ve. Hi lo ahi ve. Korin nihna a lian 5, 21 ah zui mah i vawle guai. Pasian tawh a kibangin. Guai, tua dikna ngahna sang lua sa veng aw. Pasian tawh a kibangin ci maw? Zui, a Lai Siangtho te sim loh phamawh hi ta hi ve. Pasian tawh a kibangin. Midik i suah theihna dingin mawhna nei lo Jesu pen Pasian in mawh nei mi suaksak hi. A gennopna pen Jesu hoihna zahzah hoihna na ngahna dingin Pasian in Jesu pen nang hoih lohna khempeuh amah mawh nei mi suaksak in Jesu a zah nang hong kingahsak ahi hi a ci a ve. Halleluiah. Tua ahih manin kei hong ki-en in ci le hong kisang hi lo a, Jesu en in kei hong kisang hi. Jesu Pilate in kei hong ki-et ciang Pasian mi khat dingin ka kilawm ta hi a ci ve. Amen. Hei! Khut bengin Topa pahtawi ziahziah sim le guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua le tun Pasian maipha muh nadingin nasepna le hanciamna a suang mipa aina Pasian in sang loin ah upna a suang mipa pen a upna pen hoihna in sang hi. I thubulphuh hi ven maw? Jesu i upna pen tua le hoihna in gamtat pha in hong sansak hi. Bang hang hiam cih leh ci vo, Jesu zawhna zahzah kei zawhna ahi hi. Kei zawh loh khempeuh Jesu gamta zo ahih manin a gamta zo pa ka up teh a gamta zo in hong kisang hi. Sang kah lo pi a lai ong ka cih tua hi ve. Halleluiah. Nang bel a ong sang kikoih hi maw? Khut bengin Topa pahtawi ziahziah hong guai. Halleluiah, halleluiah. Tua thu Topa Jesu na na gen in ah hiah hong zui le kongkaw cik bek tawn un. Hell khuk sung tun nading a kong neu in, a kong lian in a lampi baih a, vangam tun nading a kong neu in a lampi haksa, mi tawmno bekin zui. Tua lai-ah pen Jesu in ah hell pen kongtan zau hi in a lampi baih, mi tampi. Kongkaw cik pen a lampi haksa, mi tawmno bekin zui. Bang le bang gen lian, hell le van gen lian ahih cianga salvation kici in ah hotkhiatna, gupna thu gen ahi ve. Tua thu i neu lai in ah ci deldal ni in ah hong kihilh cian ka zakna ah kongkaw cik a lampi baih maw haksa? Haksa ahih cianga gamtatna pha mah lah a haksa dinga tuat tek hi ve, pua mah tek in. Tua zong kikhial kha. Gamtatna pha pen a nop tata teng ahi ve. Hi zaw ahi ve. Zu zong a nete na ne kha hang, ne ken mah zuih nop zaw. Ei ZCF Bethany tenah kal khatin zu mi khatin pongvua khat gai ding hi, baih lawm le baih dei a. Na lu na tua leng kei dih ve. Ci kei dih. Khaini zong a muamten a muam kha hanga muam hamtang ding hi le baih dei a. Ei pawl. Kei bang Kha Siangtho lo sa ka duh lo ai ve khaini pen. Ka zawh pen zong hin cin baih lo. Hua lai-ah kimuam ka luzang hong tu lian. Thankik bang khat vei a kam a koih ka santat uh kilumlet hong nusia pah lian. Upate zong kisam man nawn lo. Thu zong a kingen man nawn lo. I dailen khong suak kei ven. A muamten a muam kha hang, muam ken mah zuih nop zaw lo maw guai. Ngaihsun sin uh, kitawng thei hi veng maw? I kitot thei hang maw? Kitawng hamtang ding le kitawng lo ding, zuih hamtang ding le kitawng lo mah zuih nop zaw ding hi. No innkuan ni khatin thum vei kitawng un cih baih lo hi le baih dei a. Koi, zingsang nai 5 sat ta kipan ding, poi bo. Bel bol bel bal phel phal. Nai 10 sat ta. An nek mah kipan kik pak ding, poi bo. Nui kei uh. Kitawng i hih hang, kitawng ken mah zuih nop zaw veve hi lo hiak guai. Amen. Amen. Mi khong mudah thei veng maw? Mudah hamtang den ding zong awl dih tua guai. I heh thei hang heh zong sawm thei om lo ai ve. Zingsang nai 5 pawl in heh ding, nai 6 khawl ding, nitak nai 3 kipan ding. Sawm thei om lo. Tua cianga na ciuna kong kawcik pen a lampi haksa a cih takteh gamtatna pha pen ko hong genten zong a haksa dinga hong gen kha. Gamtatna pha pen a nuam tata teng. Mi that ding cih khongte kua a baih dih lai zang lopi bang. Hih numeite khong kua that zo thel that lai zang dih. Hikpi zong dehlum zo lo. Na zong a guten, gu na gu ken cih khong a haksa dih ai tuat hanga gu lo ding tawlram huai mahmah nop mahmah ai ve. Amah mi pilgam khong mah a pilte bekin na a gu thei, a haite khong gu thei lo ding. A hat pian khong mah maw, ei khei khai khong mi nong tum tan lel dih ve. Gamtatna pha pen cu le a nuam tata, a baih tata hi zaw hi. Kong kawcik a lampi haksa, nidanga hai luai cianga gamtatna pha. Kong tanzau a lampi baih, ut banga phengtatna. Jesu in hih thu a nia gen lo. A kong kua photphot in. Jesu in ci vo. Lampi hing, khuavak hing, suangpi hing. Nu tam lo ve, lenggu hing a tuamtuam. Hih lai-ah Topa Jesu bang ang kik hiam cih leh Johan 10 a neu 9. Kei pen ci vo. Tukhumna kong ka hi hi. Hih a kong kua hi photphot. Jesu khat ong ta hang e. A kong neu ci maw, gol ci? Neu. Bang ta? Upna ta. Halleluiah. Kei bangmah hi keng ei Topa. Ka hoihna khempeuh zong belpuan sia hi lel ei. Aina, kei zu, kei za, kei khaini muam lo, kei za tep lo, kei zu nek lo lellel, leitungah Jesu um lo san zong zu ne lo, za tep lo, leitungah a dilpi in om hi. Vok zongin za tep, kei ganhing tawh kibang lel ing. Za tep lo a na om pen vok tawh kikim. Vok za tep om lo. Ka ku ka zuak keu le khaini hai lua hi lo. Khaini muam lo vua. Upa, pa khai nang ding pak deuh le hehpihna tawh. I gamtat pha cih zong man lo. Gentehnan pa khai in ah zu ne ding, za tep ding, khaini muam ding, hih thei khempeuh hih ding a sana gial deidan nei lo. A yang tun hong tep nawn lo, tun hong muam nawn lo, tun hong dawn nawn lo, hong siangtho ta. Maw, bangci tektek ding i ta, tep nawn lo, dawn nawn lo i teh, gamtatna pha ci tektek ding na hi ua. Kei hong genna pen na ngai vo. Tep nawn lo, dawn nawn lo, mawhna bawl nawn lo ai teh gamtatna pha hi lo in ah gamtat loh pha ai ve. Gamtat loh pha ci vo. Bawl nawn lote, nawn lote pen gamtatna pha hi nai lo, gamtat loh pha. Tep nawn lo, gamtat loh pha. Muam nawn lo, gamtat loh pha. Dawn nawn lo, gamtat loh pha. Gamtatna pha hi nai lo. Nukil sung pan zatep sa leng khia i om na. Ka nu hong suak e, a nan sung hong kham suk e, a khut ah khaini hum e, kua bat la khia maw? Khaini muamsa, zu nesa, zatepsa nu gil sung pan lengkhia maw, lengkhia lo? Zatep lote pen gamtatna pha hi lo, bang hai ta, a zian mihing vok dan. Gamtatna pha pakhai cikte gamtatna pha hi ding. Zatep lo, khaini muam lo, zu dawn lo a, mawhna bawl nawn lo a hong om khit takteh gilkial khat gilvahsak thei pang hi ding. Khuatham khat khualumsak thei ding. Topa gam le lei a dinga a neihsa a thatang a khitui hong kizat theih takteh gamtatna pha hi bek ai ve. Mawhna bawl loh bel gamtat loh pha. Lungdam e. Ei, mawhna bawl loh ciang hoihna sa kha zenzen lel hi. A zian. Topa'n hopih ciat ta hen. Bang hang ken tuang gen phangphang lai zang. Kihoihsakna a bei nading, hehpihna sung na lut nading ai ve. Hoihna Jesu bek ai ve. Hei! Hei! Tua ciangah Topa aw, kong kawcik ah Jesu nang kiangah hong lut ing ei. Za khaini tuibuk tep lo, muam lo, dawn lo ah ka om pen. Ganhing zatep om kei. Nu gil sung pan zong zu nesa lengkhia ka om kei. Jesu um lo san zong leitungah a dawn lo a tep lo nak tam lo lel. Ahi hangin tua teng khempeuh bel puansia hi, ka kicing kei hi. Ka kicinna hoihna Jesu nang na hi cin upna tawh na pai takteh kong kawcik ah lutin tuzan a gupna ngah mawk na hi ve. Khut bengin Topa pahtawi siasia ni. Ei tengin khut i bet hang tua tengah a awk hi ve. Nang zatum bang tep loh khatpeuh sianthona sa lai zang. Na hoihna khempeuh bel puansia kicih takteh nang koi tai nawn lai nang. Mi zatep, mi zu ne khawng na muh ciangah fe ci mangma. Mi dailen buk gei khawng i khualam khawng nawk le hang fe kicin. A hang ei gil sungah thana khat om ai. Tua hi ciangah kong kawcik ah pen Jesu upna ta hi. Amen. Tua hi ciangah i gamah i sawtsak pen Efesa a lian 2 a neu 8 le 9 le James a lian 2 a neu 17. Hih gel sawtsak tu dong ei a hilhhilhte in zong hih tengah mi ko hon khatin sukkaih hong to kaih ka ciangah kivei kei ve. I lo khawhte dahpa lo khawh tawh kibang. Dahpa lo aw, tho khatin ping cin na tho kik. A zingte sia thawn in na mawhna khempeuh maita hi. Hoihna a kici Jesu hang bek hi. A zingte khat hong pai. Hehpihna a sangte na gamtat a hoih kei leh hell na tung ding hi hong cih ciangah dahpa lo aw, tho cin tho leuleu. Kizo thei lo ai ve. Ai ciangah en vo. A side, B side. A, B. A side upna, B side gamtatna. Hih zong tua mah upna, hih zong gamtatna. En vo le. Hih lai-ah in ah upna bek tawh hehpihna hangin gupna kingah. Pasian gah leitungah ei gamtatna bangbang Galati a lian 6 a neu 7 i vawh bangin ki-at ding hi. A sia ka vawh le a sia at ding, a hoih ka vawh le a hoih at ding. Gamtatna pha tawh pen thaman hi-in ah thupha. Hih lai-ah in pen hong ci vo le, gamtatna pha in a zuih loh upna pen a si hi. Gamtatna tawh a tonkhawm lo upna pen bangci? Si ci ciangah A side upna um ding, i gamtat zong hoih ding, tuate gupna ngah ding. Hih sanna le upna hangah hehpihna tawh gupna sanna nih i veka pawlpi khatah ki-om ahi. Nupa khat nangawnah ki-om lai ahi. Tua hangah i kisawt den. Tun hih i meite pen a mawktan hi lo, a pu le a ma a om ciangah mei nangawn a nu le a pa na om hi na, mihing bek ka sak le. A kigawm ciangah a tang, a pu le a ma a kigawm ciangah hong tang hi in, gawmkhiat leng bangci, sawtin kapsat. Upna hangah hehpihna tawh gupna kingah, ei hoihna hang hi lo le. Gamtatna pha in a zuih loh upna a si hi. Lai Siangtho tawh ka ciangah a gawm dan na siam kei leh sawtin kapsatin gupna ngah lo, aktui nen bawhlung sui kha lo ka ci hi ai. Halleluiah cih kawma ngah lo ai. Tua ciangah na na en maw le. Hih lai-ah bang kong kawcik ah bang ta hiam cih leh Efesa a lian 2 a neu 8. Zua le, ei hoihna hang hi lo. I zuihna hang hi lo. Nasepna hang hi lo. Upna hangin hehpihna bek tawh gupna kingah. Tua pen hih Ephet pen kongkawcik sungah lut in, tanau dang nei loin ka hoihna nangawn belpuansia tawh kibang lel, Jesu aw nang bek hi ka hoihna cite, Ephet tawh lut in kongkawcik ah gupna ngah na hi ve. Halleluiah. Ahi hang hih gamtatna pha in a zuih loh upna in a si hi. Aina, hih gamtatna pha a zuih loh upna si pen singlamteh tunga Jesu na upna si a cihna hi lo. Ahi lohna bang Lai Siangtho in hong lak hiam cih leh, hih 17 hi ven maw? 14, 15, 16, a nuai teng sim leng 17 i gamtatna pha om lo upna si a cih, Jesu singlamteh tunga upna si a cihna ahi lohna lak ahi ve. Zui va le. Mi khat a khua lum hen ci napi-in puan na piak kei leh, ken no teng puan hong pia leng na khua lum ding hi cih upna nei. Ka upna tawh a lumna lum lo, bang kisam? Gamtatna kisam. Blanket khat tawh ka tuam phei takteh gamtatna pha om upna hi ngai ve. Jesu min tawh na khua lum ta hen. Pia lo, gamtatna om lo, lum lo, gamtatna pha om lo upna in si ci hiah. Khat om lai, mi khat ci vo, a gil va hen ci napi-in an na piak kei leh, no teng an hong pia leng na gil uh vah ding cih ken upna nei, ka upna zong a sia hi lo, man. A man hang gamtatna tawh a ton a, a ton kei a an kong piak kei leh gamtatna pha om lo upna in si. Na gil uh va hen aw. Buhsih lutang cia nih khong khuk phei. A tam zong kul lo. Tua takteh gamtatna pha. Hih ci gen ni e. Ama gen loh teng tun gen ta ni. Piangthaksate aw, ci vo. Hoih na sakte uh, hoih a san ni tum kei unla, gamta pahpah un. Hoih na sak uh, na gamtat loh uh teh hoih na sak uh si. Zingsang nai 5 thunget hoihsa tek hi ve. Hoihsa tho a thu na nget pah leh hoih na sak hi ngai ve. Hoihsa halleluiah cia thawh kei loh pen. Aina. Cimawh genthei huh ding hoihsa. Hoihsa a ni tum pen hoih i sak si. Huh pah ding a ci ai. Topa'n a hopih ciat ta hen. Tua ciangah hih pen hong zui le, i upna nuntakpih ding. Zui lai, i upna lakkhia ding. I up bangin kalsuan ding. Hih Zemi cihnopna tua hi in, hih pen gupna ngah nang a kongkawcik a lut nang hi lo. Kongkawcik a Ephet tawh na lut khit takteh hih Zem tawh nungta ding ei teng i vekin tun. Amen. Sumpi khia ding hoihsa hi lo, khia pah ding. Khut bek a sang thei, lam a sang thei hi lo ding, a lam kideih. Khanlawhna sang thei a kideih hi lo, a khang lo a kideih. A thu a sang kideih lo, a khang lo deih. Amen. Amen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah sung na guai, halleluiah. A lauhuai mahmah khat hong ngen ning ei. Hih tegel a nihin tuai khawm leng gupna kingah hi pen kilawm mahmah in hi lo. Hi lo. Tahum a kung limci mahmah in a ci man lo. Tang a kung gina lo in a hiang a ci man. Tahum limci mahmah a ci man lo. Hih tegel Ephet le Zem tuai khawmin gupna kingah hi na cih leh kilawm mahmah in hi lo. Bang tawh gupna ngah ding? Kei hoihna hang hi lo, Ephet tawh lut phot ding, gupna ngah nu, gupna ngah pa piangthak hi phot ding. Amen. Tuate bang tawh nungta ding? Zem, gamtatna pha om lo upna na si hi. I upna nuntakpih ding. I upna lakkhia ding. I up bangin kalsuan ding. Halleluiah. Zatep hoih lo sa leh hoih a sa lo bek tawh lo tep lo pah ding. Kikhop hoih a sa hi leh hoih a sa ihmumu hi lo ding, pai ding, kikhawm ding. Tua pen kalsuan ding. I upna ci uh leh nuntakpih ding. Peter cu tuitung a pai pheina pen a up bek tawh dingding lo in ah, um in bangci kalsuan. Vantung gam tun nading upna in ah hi lo. Hih pen living faith kici in ah, hih lai-ah pen saving faith kici. Hih vantung gam na tun dingah faith le hih lai-a na up banga na kalsuan ding faith, hih lai-a faith kibang lo. Hih pen Lazarus a thawh nadinga hong zui sin le, na up le Pasian vangliatna mu ding. Vantung gam tung dingah omna tua lai-ah kisai lo tua. Lazarus hong tho ding. Amen. Tua ciangah ei tun piangthak sate zong hiah living faith sungah up le Pasian vangliatna mu ding. Peter cu tui tung pai na. Dam nai lo ten bang ci ding? Dam zo. Hau lo ten hau zo. I hauh khitte hau zo ci na, min kihausak hong ci ding ahih cianga. Tu laitak hun manpha i neih laitak ahi ve. Hun manpha. Amen. Hauh cih tak khawng a na hauh khit takte hau zo ci lete. Ci lete. Tu laitak pen hun manpha ngah laitak hi lo maw na kici bang lai. Hei! Hei! Amah upna i cih pen muh nai lote upna cih pen. Halleluiah! Upna ngah Pasian lungdam i cih pen na neih nai lo khat nei zo, hau nai lo khat hau zo, dam nai lo khat dam zo na cih pen Topa lungdam ahi ve. I neihsate i gengen pen a kicuak kici. I neihsa a omsa teng na gengen pen a kicuak upna hi lo. Om nai lopi khat om banga teci na pan ngam pen upna kici ahi ve. Halleluiah. I Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua hi cianga a kilawm mahmah ding tawh a kibang tun na zak khak le hihte gel a nia tuai litlet, Ephet le Jem tuai khawm liana kongko cika lut sawmte gupna ngah lo. La kilawm mahmah la hi lo. Tahum limci in a ci man lo. Bang tawh gupna kingah, ei hoihna hang hi lo ci maw. I hoihna khempeuh belpuan sia, hoihna taktak Jesu bek hi. Tua tawh lut kikeuh dingin nang leitunga tep loh muam loh dawn loh muam loh te khawngte lawki ten zong hih lo lel. Aina, tuaite kiphasak se lo din upna tawh lut ding. Na lut khit takte bel gamtatna pha kisam hita. Hiah bang hi ding? I up bangin ci bo, nungta ding. Halleluiah. Tel dingin a lamen ngei ka lungdam pai le khut bengin Topa pahtawi ziazia bo le guai. Tua na tel mahmah takte nang lam pan kihoihsak nang bei ding ahi. Kiphatsak nading om lo cih pen loudspeaker bek tawh hong ging lo dingin na sung pan hong pai ding. Tun bel kiphatsak nading om lo ciangah kiphatsak pian bel cia. A la bek. Aina, nangmah belsek pa kei tung man bang. A la dan bel, nangmah belsek pa kei tung man bang. A tua khawng a la dan e. Aia, a la ngah i ciangah la kiphasak ciang, nangmah belsek pa kei tung man bang. Hi mah lo maw? Na lasak dan a man ding thupi. Bang hang a hehpihna hoih, kihoihsakna a sungah bei peuh leh tua late nangmah belsek pa hong pai hiang a tak keuhkeuh khawng om ding. Kei tung man bang tua hi kei le bel nangmah belsek pa kei a sia pa khawng kici kha dei ciang. Na laptote kuamah nen niam zo lo cih takte i muhdah teng khawng upate khawng a mai-ah gual nget ngat in. Na panpihte kuamah langpang zo lo. A pakai den bia. Hi mah lo maw? Na laptote kuamah nen niam zo lo. Na panpihte kuamah langpang zo lo. A la a taih hi kengin a la lian nak zat lua dente zong zang ding ki-apna i kizat ding hi. A sate dinmun ding pen hehpihna nakpi taka kei hoihna hang hi kei cih na tel takteh na laptote kuamah nen niam zo lo ci ding hi ang tak. Nong hehpihna gun tui cia tuang pai ding ahi me. Amen. En a hehpihna sang lopi a la ngah i cia sa la sa la sa hi cia. Hong cia ing, hong cia ing, vakhiana lo di. Tua bel koi lam a cia zaw hiam kithei lo. Hong cia ing, Hong cia ing, a tua dan ding hi. Hong cia ing. Hehpihna sungah lut in Topa'n thupha hong ta hen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah maw guai. Kongko cik sangah neu zaw khat om lai. Gamtatna phasuangte vantung gam a tun loh ding dan pen eng taka gen ahi ve Topa Jesu zong. Phimbil vang sungah sa i ci zen ahi ve. Zusa bek ci le pha sa ka ve, tat tuan. Topa Jesu zong thu a gente uat gen lua sa ka ve, khat ve kimu nuam ka ve. Thu na gente sai nuam e. Amah Jesu hi, amah thu hi mawk hi na. Ngai vo. Gamtatna pha a suangte, thukham suangte vantung gam a tun loh ding dan pen phimbil vang sungah a ki-at kikte bel ka lau hong ci, tatuan kei. Phimbil vang sungah ka lau ci gen sai, a mei zong a mul zong ta lo ding hi ta. Nupite in zong khau khum kan. Pai deuh, cing za dim. Tua hi ciangah phimbil vang sungah sa i cih takteh a gei a pi ta zuh nading gige na, aman zong ei khuak dan silngo hi cia khat mah na nei ahi cia khuak tawh na tuat teh tai ve. Ka la phimbil vang sungah sa i, ka la sa. Inn le lo, zi le ta kinusia, nang hong kizui. Aina, phimbil vang sungah sa i ta kei leh na khempeuh nusia, nang hong kizui, ko nangawn in zong hotkhiatna ngah zo kei nu. Ko bang ngah ding cia, a ngah ding dawp seisai a ve Peter in. Dawp ngam ai ve. Kuan hotkhiatna ngah zo ding hiam ci uh le? Peter zu dotna ai ve. Topa Jesu dawnna na ngai vo. Mihingte hih zawh loh Pasian in hih thei hi. Na ngai uh. Mihing hih zawh loh. Phimbil vang sungah sa i mihing lam pan hi thei maw, hi thei lo? Gamtat phasuangte hi thei lo. Sai tawh kibang. Amen. Pasian in hih thei bang ai ta, phimbil vang a neu hang upna ta hi. Kei nong up leh ta hi. Halleluiah. Topa Jesu thugente pen Kha Siangtho in hilh kei leh haksa lua. Kongtan zau gamtatna, sai gamtatna, kongkocik upna, phimbil vang a neu lam upna, a gol lam gamtatna na hi zaw hi. Hong telkhialsak khat bel om bilbel in ah, kei zong telpak lo. Tua kongkocik pen a lampi haksa hong ci lian ahih cianga, siang gen leng gamtatna pha la haksa sa ciat ngei tek dan mah ahih cianga, gamtatna ding va sa kha na hi lo. Kongkocik a lampi haksa a khiatna pen a kongkua cita guai denin Jesu, Jesu up ding haksa sa uh. Amau hih lai-ah i omkhop phengphang mah banga, aina, Topa Jesu tawh amau tua a kihote na omkhawm ngeingai uh a, khua khat tui khatah a na omkhawmte uh ahi ve. Tuate lakah Topa Jesu in ah, Pasian tapa ka hi aw, a va cih takteh lawmte in za nuam lo. Na pa Joseph hi lo hiam? Tun gentehna in ken hiah, Pasian tapa ka hi hi kong cih takteh, kikhop tuahte Pa Kha in ngen nung fongset pah veuveu. Ngen nung aina hi mai. Sia Thawn a sang kemgam a mel hoih zezen khat. Maliang pai e, tuni tak ko kiangah hun zangin, Pasian tapa hing ci ve aw, a koi ci dan a ci leh, khuapihte in bang ci ding? A pa Kam Ne hi, a nu Khup Za Dim hi, a inn uh zong hih pa mah om e. Bangmah Pasian tapa hi kei ci lel ding ai ve. Ngen nungte hi hong ci ding. A pa Kam Ne hi hong ci ding. Tua mah bang Topa Jesu amau a kihopihte pen hih ei ki-om pheng ve mah, Pasian tapa ka hi aw ci lawmte in za nuam lo. Na pa Joseph le tama hi, ka kongkhak piu zong ama bawl hi ci ai khat pa bang. Papa va ci bang heh lua cia, ka biu zong amah tawh ka bawl hi ci lai ai. Nupi honte kiangah vai ciangah, hei nupite, Pasian tapa ka hi aw ci leh nupite in za nuam lo. Na nu Mary ei, khat vei ni hong ke la pai khawm ung ci lai maw, khat vei. Ke fising taih ci lai ai ve. Mary in ke fising taih. Hei! A kitelna. Hei, na pa Joseph hi, na nu Mary hi. A kongkocik a lampi haksa pen gamtatna lam hi loin Jesu san ding, up ding tua. Um, um, um ci sin uh le guai. Maltawm mahmah napi in vangliatna tawh kidim hi. Amen. Um sungah na tam lua, na hih zawh loh khempeuh um sungah om hi ven. Vantung gam na mit tawh na muh loh um tawh tung hi ven. Amen. Tun i lawmte biakna lian Buddha batate gen pak ni. A len theih dong uh. Zangkong ut i ngeih, American ut i ngeih, thek a leng thei ciang ding a hanciam uh hi. Lei sunga, kawhawm sunga, muhna, zakna, pauna, ayong nga pa tawh khialh theih loh nadinga a kep uh a tuam a mai phungzi lianpi da a biak dingte uh, a nu kovang pana dokkhia, mi musak kha lo a a koih liante uh om ai. Tuate muhna tawh khial lo ding, zakna tawh khial lo ding. Hih lai-a ayong nga pa tawh khial lo dinga, Pasian dinga a koih a muithohte uh om ai ve. Tua zah donga mi gamtatna pha a zo om le lai ve. Tua hanga amau lawmten zingsang nai 5 Tahan tangphi la khawngah rama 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 kaya kan mano kan wasi kan bawlung kan nga kan kan tongpa. Ei a piangthak pawl lupna tung pekpek lai bangin a, i zite bangin a taw bangin kam gei khawng ngat to ziah le. Hoi. Gamtatna pha, migi ding, lungduai ding, tua ci ding, tua ci ding, kihilhhilh in a zo om lel hi. A yang um cih pen hong a guan phak theih lah hi loin, ngaisin, tuma kum 2000 lai-ah a si Jesu i mit mahmah tawh i muh loh khat ei a ding hi ci-a umin i khitui khawng luang ekin thu kingetsakin kap cih khawng vangliatna hi lo maw? Amen. Amen. Topa Jesu kiangah um vangliatna gen tak ni ve. Um a, tua um a cih a vangliatna maimai lo. Topa Jesu kiangah nang ko up theih nadingun na lamdang hong pia in ci uh ai ve. Hi diu. Hong um nuam pia nungin ah hih diu lawm khat ve pia pak diu. A ci uh leh ei hi leng pia pah ngel ding hi ve. Hi maw? Zusa khat hong suak in ci nen vo. Tun vakhu khat hong suak in ci. Tun ballpen hong suak in ci. Pia pah ngel ding hi ve. Topa Jesu in pia nuam le tuate ama dia haksa lo lua. Pia thei. Pia lo. Jonah sun thum le zan thum sung tuipi sungah om. Ngapi gil sungah om. Mihing tapa hankhuk sungah sun thum le zan thum sung om ding. Jonah ngapi gil sung pan a paikhiat kik mah bangin ni thum khit teh mihing tapa thokik ding hi. Jonah limsim lo ci uh le limdang hong kilak lo ding hi. A khiatna bang kei no tangin va si ding hi nga, han sungah sun thum le zan thum va si ding, va lum ding hi, thokik ding hi. Na pa, na gei uah a paupau pa pen na lamdang ka hi ta hi. Hong um un. Tua na upna a lamdang hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga bata lian tapa pen bai ta muh cianga up ci uh le. Piangthak ta pen mu lo a up. Vantung gam a mu kuamah om nai lo um. Pasian a mu kuam lo um. Jesu a mu kuamah om lo um. Kha Siangtho a mu kuamah om lo um. Um. Muh loh ai ve a. I lawmtate milim khawng muh cianga up amau ah. Tua hangah Thomas in muhna tum ai ve. Na vak kal i hiah innkhan sungah i Topa hong kilang ci. Kala hih kong kikhakpi. Hong koici kilat ding. Ka mit tawh ka mu a, ka khut tawh ka lawn kei le um kei ning a ci le Topa Jesu gei a ding lian. Nong mu hia Thomas? Hong mu mah. Lawng o. Lawng, a pang, lawng o. Nong mu hia? Hong mu. Nong um hia? Hong um. Thupi ngel ci ei ci nawn lo. Hong zui o le. Nang nong muh ciangin nong um hi. Hong mu lo a hong umten thupha ngah zaw ding hi. Mu lo a umte a cihte nang le kei tu zana tu teng ai ve. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ni. Halleluiah. Tua hi cianga upna tawh midik, upna tawh nuntak tawntungna kong cih takteh tua um pen pawlkhat ten a tua le haksa kei e. Ai zia um ziau le ngai ve maw? Ngah lo. Upna thang bawl. Upna pen ci le lungdamna tawh kisanga kinuntakpih hi. Tua pen a nungta upna kici hi. Tua lote tangthu upna hi lel, khuak upna. Tua hanga Topa Jesu in ah mipilte tunga na ip thusim hih mihaite tunga na pulak manin ka nuam hi na ci ai ve. Mihai eite ai ve. Tua le tu laitak hih Malaysia kumpite khawng, Kawl kumpite khawng, Russia kumpi khawng ei sang pil zaw lel lo dia. Jesu amau pas, Jesu um lo hi ve. Ei a haiten Jesu honpa thei hi ve. Kha Siangtho hong huhna vangliatna ahi ve. Amen. Na lamdang i cih pen ci vo. I muh loh upngamna pen na lamdang le vangliatna hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei na lamdang cih le Topa na lamdang cih kibang lo. Tulaitak bakhai a cina mahmah dingin kisat kei ding. No teng muh lianin ka khut nga in ah thu ngetsak dingin na mitmuh lian un hong damsat leh bangci tektek ding na hi ta ua. Lamdang tak ei, dam lian ei na cih tek kei uh leh ci ding na hi ve ua. A lamdang hi lo. Marku 16 ah cinate tung khut nga un dam ding hi. Lai Siangtho sunga om a tangtung hi. A lamdang hi lo. Hong sih leh a lamdang ahi ve. A dam kei leh a lamdang. Hi mah lo maw? Dam ding hi. Lai Siangtho sunga omsa. Hong dam kei leh a lamdang hi zaw hi. Amen. Amen. Hei, tua ciangah ai maw, kongkaw cikah upna, phimpilvang sungah upna. Amen. Tua hangah Topa Jesu in ah a gol lam sang gamtat pha lamah kongtan zau le, bai a, sai a gen ahi ve. Tua hangah hih naupang no khat a puksak mi in a ngawngah an gawina suang tumpi ok ding ci ahi ve. Tui sungah tuak ding. Kala suang tumpi khawh awk a tuk sungah tuak mawk ding. I awh loh zong lam lo hi ve ang. Tui na ke ngei uh hia? Tui kiat peuhmah tui thawl puak kul lo duh zahzah ta ni na. Tui kiat pen a kihaisih ding lo, kanan tuat kawma kisi thei ding khat hi na, kipil lua hi na. Hih naupang no khat puksak mi na cih takteh, hih lai-a naupang note, numei naupangte tuibuk zatep khai ni, khialhsak kha lo ding, puksak kha lo ding. Tua tawh zong kihilh cian hi ve. Khialhsak loh ding hi mah. A hiang a thusim taktak ei naupang note gen hi lo. Hih naupang no khat tuivot hai khat a suahte kei hong suah. Naupang no hong kigen ahi. Naupang no khat a puksak, Jesu kei upna hong suang lote a ngawnga suang tumpi awk a tui sunga tuakpa tawh kibang hi. Lam ngei lo ding. Tua hangah na gamtat phasuan teng khempeuh suang tumpi a gen ahih cianga van gik pua gimte aw ci pai ve. Ka kiangah hong pai un. Tawldamna kong pia ding hi. Ka hakkol puak nop a ka van zong a zang hi. Nang hanciam zawh a, na hih sawm kei a, na hanciam zawh loh khempeuh Jesu singlamteh tungah pua ta a, tun tua kong gen pen Jesu hakkol hi na, kei a zang hi kisuan un cin tua kong gengen pen Jesu hakkol hong bulhbulh kai ve, hehpihna hin a zang ahi ve. Hi cih sin ua le zang ngiat ei ci ua. Khutbetna tawh kipsak ciacia bua. A zang hong bulh i Topa hi. Amen. Tua ci uh, tua ci uh, tua ci uh, tua ci uh, na tua ci leh tua ci ding, na tua ci, tua pen thukham hin gik ai ve. Jesu in ah keima hakkol ken kong puaksak hi, na mawhna kong maisak hi, na natna kong damsak hi, hong lakhia in ka kiang hong zuan un, a zang hong bulh i Topa hi ve. Hei, halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua hanga na sanggamnu, na sanggampa na tungah lungkim lo in om leh na biakpiakna nusia phot in na sanggampa tawh kilem in. Tua zong khekhial hi ve. Hehsa khawngah i kikhop ni om ahi ve. Tua pen i sanggamte khawng tawh, innkuante tawh senpi khol lo i ciah va kikhawm. Tua pen kilem phot in, na biakpiakna hong kisang lo ding hi ci ciah kileh kik ding innkuante tawh. Koi kikhawm nuam ing inah. Kitang nan kei nin wa, halleluiah. Va ci seisai ding, na cih zawh seisai le bel lem pah in zong phamawh khol ken zong um seisai khol khang inah. I sanggamte tawh kilem ding hoih mah. Topa Jesu sih lo nang sanggamte gen hi lo. Na biakpiakna pia dingin tusi kelsi tawh biakpiakna kipia hi ve. No tusi kelsi tawh biakpiakna pia dingin tai daudau na pi uh cin. Na sanggampa tawh kilem in, amah Judah mite laka suak Jesu ciangah na behpa uh kei Jesu tawh hong kilem phot in. Kei hong um un, tua khitte na biakpiakna pia un. Kham nai lo, amah si nai lo ahih ciangah. Halleluiah. Kei hong um in, na sanggampa tawh kilem in, Timote masa lian 2 a neu 5. Pasian le mite ci uh le hong kilem kiksak thei Khrih Jesu khat bek a om hi. Pasian tawh ka kilem hi. Bang tawh kilem na hi ta? Na upna hanga kilem hi mawk a ve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah buai. Amen. Tuna laulau nawn ken. Nang pen midik a hong kitang. Min bel a dik hong ci kenteh, Pasian a dik hong ci. Jesu en a nang a dik hong kici ta. Tua na sungah om takteh na za na paih zawh vat loh hang na sungah a kisuang khat hong om ding. Na khaini na zu na paih zawh vat loh hang i sungah hong nop hong sa lo khat hong om ding. Tua pen piangthak na hihna mun santak khat hong hi ta hi ve. Zu na nek le zong suakta nawn lo ding. Nidang za suakta nawn lo ding. Bang hang? Na sungah Jesu lengla nei ta na hi ve. Amen. Sia Mung, Sia Tham Mung in a gen khat lai-ah ka mu hi, ka zak hi na. Zong nuntakpih ing, zong tha ngah ing, zong gen kawikawi ing. I inn ah leng, i inn ah ei kia i omte bel hi thei bangbang a kham lam bang kilui ziaizuai pha deuh mai ve. A kek toto khong kilum le to sabuai tu khong nau to dap khong hua khong bombi khong kikhai leng langin nikbuak khong kongkhak tum kikhai. Numeite nawi tuam khong kikhai leng lang. Nau ek to bang to kilui ngeingai. Ei kia hi le li cia hi bangbang a om. Tua laitaka leng la zahtak lua khat, "Ei, Pa Thang, Nu Cing na om uh hia?" Nu Cing na om ai cia, "Om keng," cihte na om hi mawk a cia, "Om mawk e, na khol pha to." Teng, nikbuak teng lupna kha lam lawn te. Nau ek kisiang man lo, si pente kisam man lo ai cianga tokhom khat sin phot. I leng la pang pai pen a tokhom a tutna diang la sawnsawn la. Leng la nei tai cianga i paih nop hong tam e. Sian suak ke. A hiang i leng la pan kei hong hawh dinga na inn uh na hah siang un cih bai lo suai lo. Leng la hoih khat, leng la limci khat, leng la zahtak khat i neih takteh i tutphahte kigual. Hih lai-a nau ekte kimudah, nikbawk kikhai teng kihemkhia. A leng la i neih nak leh i paih nop hong tam ai ve. Leng la Jesu hong om nak leh, halleluiah, na paih nop a lulu hong tam lel ding ai ve. Na paih zawh vat loh bel hong om in cin, a hiang damdam a Topa hong zosak ding ai ve. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ni. A Jesu hong hawh photphot ding thupi hi. Na up a na san phot thupi hi. Peter zu tui tung pai phei in tui sungah tum hi, kicihcih hi. Phamawh lo hi. Ama manawhna lam pen Jesu lam ahih manin a pai phei nga pa Jesu lehna tavuan la hi. Na manawhna lam Jesu lam ahih photphot ding thupi hi. Gunkuang tungah a pai phei ngam lo upa 11te tulai-a no kha mite aw ci lo ding hi. A pai phei ngam pa, tui tung pai ngam pa, khuadakin tumsuk mah a, nungtolh mah a, thanem kha mah a, a hiang a manawhna lam pen Jesu lam hi photphot ahih manin Topan tavuan la a khutin kaito hi. Amen. Tom gen leng amah Jesu lawng kha, gunkuang tungate kilawng kha lo hi. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ni. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah tunin Pasian hehpihna sang ding hi hang. Amen. Amen. Ken nidangah hehpihna pen singlamteh ah hong kipan ta hi ci vauvau kei kai ve. Kei hong ka guan cil tungah a kima thei nai lo kai ve. A kilungdam lo gawpa pek khat tawh kitai khia pongmawk hi na. Hehpihna pen Eden mah pan kipan pah. Singlamteh tangtung hi zaw. Amen. Singgah a nek a lamdandan. Khem a ci hang man mawk ai ve. A khem man khat om ai ve. Singgah na nek ni un na mit uh hong kihong ding a cih pen tawlian le a khem hin kihong takpi mawk ai ve. Khem napi in man ai ve. Singgah a nek ma vua, a guaktang vua a om lam kithei lo. Singgah hong nek khit takteh a guaktang vua a om lam kithei senpi nawn lo. Calcutta, Bombay, Delhi, pistol, sufa safa. Na puanten bek teng aw, lenglang teh. Puanten om nai lo. Nang zong nik teng ve thelthal. Nik om nai lo. Ahi hangah sanang khil teng kidawk mawk ahih cianga Lai Siangtho sungah om pen gen ngam dia ka tuat ahi. Bang silh uh hiam cih leh theiteh ci ahi ve. Theiteh pen khatna singteh lak pan ham pen, nihna keu baih pen ahi ve. Theiteh tuamto, kiselto. A khe pana theiteh tawh a kituamto pen a luat unteh a nuai lamate na keu ta. pan kisel kei, a maizumna teng uh tom gen leng theiteh tawh phanin hanciam kalsuan. Aina kisel kei uh ai ve. Guai, Pasian in hong awi ta bek i ngei ci het lo hi e. Hehpih mawk ina, aw, tua no kithawithawi no theiteh peuhmah ina tat nai ken cin gim lo le uh cin, cin bang ci ai ta, savun puan bawlsakin savun puan tawh tuam hi ci. Tua savun puan pen Isaiah 61 a neu 10, hotkhiatna, thuman dikna puanpi hi ci ai ve. Amen. Halleluiah. Tua a genteh kei hong sukha liansa kai ve. Ka lungdam diatna a bang ai ta, theiteh keu pahpah, a maizumna teng uh, a kiselna teng uh, a hanciamna teng keu pahpah ci pen, no hong sukha diam thei keng, kei hong sukha. Bang hang, i hoihnate ei a bel keu pahpah mai ve. Migitna khawng kisin, i kisin ni tata i hehna om zaw la, kisin kei leng a dan om zaw. Lungduai khawng kisin, i kisin ni heh nang tam deuh. Aina, tua zong a gamla cuaicuai pan hi lo, i zite khawng peuh na hi lenglang. I pate khawng peuh na hi. Ka pa tung bangah ka pianthak tung ka thang ne mai. Gospel neih khempeuh, sia neih khempeuh, inntek thuzaksakna, thangkhanthawhna, pianthak nading hi nginnget ka pan pulak den. Thungente bang tawh thu a nget uh tak ciangah Topa gospel paisakin hawlkhia mangin hong ciahsak nawn ken. Amau a deih, amau manna diang nei nawn lo ciah Topa zong bang hang mang diam. Na deihna bangbangin zangin. 97 pan ka pianthak tak ciangah paikhia mang takpi kha gukguk gospel pai kai ve. Khatvei bang zalui-a vaimim kipawi lian ka ciahte an kila lian ahi ve. Tua lai bang pen kal khat ta khulsei kibawl, Khuabem pana ka pat uh, Thaicin dong, Tongcin dong va pai. Khua 16, kal 16, kha bang za dia vaimim kila takpi mah hi. Ka lawmte khat bang sihsuah liang. Ka lawmte khat leuleu hong heh ahi ve. Sik kisa na hiam, set hi lopi, ciah hun thei lo nang mahmah. A uteng ciah, kei ciah lo ding. Pai. Gospel pai mang. Pai lo liang kai ciah ka tunte ka pan na seppih leng uta, zu ne nawn lo piangthak ta ka ciah. Paul un zong bel a savun khui kawma Pasian na seh mai veng ci bo. Hong val lian. Laman lian. Nang seppih kawmin a ci ai. A lapgip cih lak om lo, tua lai lapgip kingah ngei lo. Zong lapgip kisam lo. Phone sum lam lo, phone om lo. Datsi la kisam lo, khe tawh kipai. Sum bang kisam lo. Sum pia kidon nak le zum thaleng man pahpah le. Sum bang kisam lo takpi dong ai ve. Tua i zen ai ve. Halleluiah. I pate tung khawng, innkuante tung zetna hi na. Tua ciangah theiteh pen keu pahpah a cih pen ei a dia i hoihnate keu pahpah ai ve. A yang ei kizep, ei hanciamnate keu pahpah ta leh a keu ngei lo Jesu hoihna savun puan, thuman puanpi in tun nang hong tuam ta hi. Halleluiah. Papi khat in a tate a thuhilhna pen gen zenzel kai ve. Naupangte, lungduai unla, migi un maw. Tuate kithuhilh ngeina ai ve. Hih pa thuhilhna pen heh thei lo ding maw? Ci mawk. Lungduai unla migi un hi lo. A tate kiang heh thei lo ding maw? A ci le a tapa sa a ta khan, pa nang heh ngei lo maw? Kei heh ngei lo, halleluiah. Pa nang heh ngei lo maw? Ken heh ci bang thei ngei lo. Halleluiah. Pa nang heh ngei lo maw? Heh ngei lo. Pa nang heh ngei lo takpi maw? Heh ngei lo ka ci ve. Cin a heh suak. Heh ngei lo ai cia heh suak. Heh ngei lo ci bang om thei na. Hong zui sin uh. Piangthakte pen heh ngei lo, heh thei lo hi sam loin heh lo thei. Hi se ve kai ve. Heh dinga kilawm mahmah in a hiang an zong nak heh lua ha bang li vavak kei. Tangsiat bang mit bang am zalzal kei a hiang kilawm sasam loin thuk kik loin. Ci se na, khangluiten a pianthak ma ua cil luma valh a cihna nei uh. Lawki ahih lai ua nei, ei pianthak hite tua nei lo. Sia Tha Mung in gen ai ve nunga. Hi mah hi. Khangluiten maw, a pianthak Jesu a thei, Jesu thei lo ua mah. A hiang pathat tokhom guan. cih khawng, cil lum a valh cih khawng amau na na nei. Ei bek a halleluiah cih na, cil lum a valh la om lo, kithilphi zaw hi na. Tua ahih manin ah Jesu hoihna ci maw le? Kei hoihna. Jesu sianthona. Kei sianthona. Halleluiah. Hong ci le, mi hoih ka hi kei a, mi hoih banga hong sang hi. Halleluiah. Tua hanga Korin nihna lian 5 a neu 21 pen Pasian tawh a kibangin midik i suahna dingin mawhna nei lo Jesu pen Pasian in mawhna suaksak hi. Tua hong gen dingin tua khit takteh thu ngen khawm ni. Topa in minthanna tang ta hen. Kei zong a khiatna ka theih pak loh la khat om ai ve. Aman ka mawhna teng lakhia zo zong nopna khat nei hi, la hoih peuhmah ai ve. Ken tua bangci feeling ka hiam cih leh ka mawhnate lakhia zo cih takteh lakhia in ah Jesu tungah suan phei. Abyss bangin khia zo, khat la leuleu, lawn leuleu. Aman ka mawhnate lakhia zo cih takteh nang tung pan kilakhia Jesu tungah kikoih hi lo. Nang tung pan a kilakhia bangmah om lo. Na mawhna koi a om? Pasian lungtang a om. Na mawhna khelhna hanga Pasian lungtang dah ahih ciang, heh cianga na mawhnate Pasian lungtang pan kilakhia in koi a kisuan? Jesu tungah kisuan. Isaiah 53 a neu 6. Topa in ci le, eite khempeuh mawhnate ama tungah a suan hi. Halleluiah. Tua ahih cianga aman ka mawhnate a lakhia zo, nang tung pan kilakhia Jesu tungah kikoih le Pasian hehna lungtanga na mawhna khempeuh kilakhia in Pasian nang tungah gospel, gospel ci sing le, Pasian lungdam. Nang mawhna nei nawn lo hi lo, Pa nang tung heh nawn lo. Tua pen lungdamna thu kici. Va gen un hong ci, tun hong gen kai ve. Ka gospel kician mahmah hi ve. Nang pianthak le thak lo kei tawh kisai nawn lo. Gen un ci, kei a gen hi ta kai ve. Amen. Halleluiah. Tua ahih cianga Jesu tungah kisuan ta takteh Jesu pen bang suak ta tun? Mawhna a nei lo Jesu pen ei Lai Siangtho ah mawh nei mi suaksak hi ci. A dangte ah mawhna suak hi ci. A Jesu ngiat mawh nei mi suak hi lo. A Jesu ngiat mawhna suak hi. Nang Jesu a zah hong kipia. Singkuang le aikuang kilaih banga Jesu hoihna khempeuh nang hong kisilhsak in, Jesu nang hoih no a khempeuh silh cianga singlamteh tungah amah pen mawhna suak ngiat hi mawk hi. Judah mite na ngeina khat na nei uh in maw? Mi khat mawh taktak cih tetti a tho a tha a khailong mahmahte sa 40 kisat ahi ve. Mawh taktakte maw? Tua hanga Paul in ah hong zui sin le, Judah mite mai-ah 39 vei, nga vei hong kisat a, Rom mite mai-ah thum vei hong kisat hi. A nuai-ah suang tawh khat vei hong kideng a, tembaw tawh tuahsiatna khat vei. Tua teng gen ahi ve maw? Tuate gen dah ni na, hih 39 vei gen ding. Bang hanga Paul in kei 39 vei pat nga kisat ol lo ding hi. Gentehna na ken pakhai pen sat 40 ken sat. Aman a zungkhan ka sat khit teh, court ah a zungkhan in Sydney la hong zawh zenzen leh kei 40 a satpa aman 40 hong sat kik thei, hong zawh leh. Tua hanga Paul in kei 39 vei hong kisat hi ci. Heh ai ve. Bang hang, nong sat veve uh, khat vei behlap len lo a, a zungkhan kik ding, vik kik ding hi ta ai ve. Amah 40 vei sat leh a zu kikhan thei. Topa Jesu ahi kei, hih lai-ah 39 vei sat ahih cianga la sat kha uh, a zu la kikhan thei lo. A khiatna bang, mawh taktak la uh ahih cianga 39 vei sat uh ahi ve. 40 vei nga la sat ngam lo uh. Paul uh pen maw, tua hanga kei 39 vei hong kisat hi ci. I Topa pen bangzah vei kisat? 40 vei kisat ahi ve. Mawh lo taktak pen cu le, mawh taktak suak. Pasian ngiatin mawh suaksak ahih cianga i Topa pen sa 40 kisat ahi ve. Paul uh pen 39 vei bek sat uh. Bang hang, mawh taktak la uh ahi ve. Tunin i Topa Jesu pen nang le kei a dia sa 40 kisat ahi ve. Tua ahih cianga sisan naisan a pumpi tungah dimin, sik tawh kisatin a sik, sik kawipi tumsukin tua tawh a satkhia in a sabak a lengkhia sat 40 kisat hi. Mihing mel sun lo hi ci ven maw Lai Siangtho in. Topa Jesu ka a tayoh songte bang amau a pil luai ciangah a kikal uah nylon le sik pan a takat a koih uh hi na. Topa Jesu tayoh songte. Tua nangawn zong a Topa Jesu kineihpa zato tung hi ci hi. A kineihpa na, kei a kineih nangawn zong zato tung kaite a taktak a dinga bel baih lo ding hi ci a piangthak ci ve. Sat pia sat. Ute naute, vuak le sat khempeuh sanga na a sak zawk khat om ci ciat lai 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 ai ve Topa suna. Tua linglukhute, teipite, ei mitmuh kivuaknate khempeuh sanga na a sak zawk khat om. Tua pen bang hiam cileh singlamteh tung pana a pauna, Eloi, Eloi, lama sabachthani ci. Ei pau a, ka Pasian, ka Pasian aw, bang ding hong taisan na hiam? Vuak le sat sang pa taisanna sa zaw. Bang hang pan taisan? Mawh nei mi le Pasian kipawl thei lo. Mawhna Pasian suaksak. Pa in taisan, nang le kei a dik dingah hong kila ai ve tuni-in ah. Jesu a munah nang hong kikoih ai ve. Na hamphat lam na tel hiam a cih tua ai ve. Amen. Amen. Tuni-in gupkhiatna ngahna pen tua hi pah hi. Amen ci-in khukdinin kiapin thu na nget nak leh nang a dia tuni nuntak tawntungna hi a, na khan tawh lan ong, na sih dong lai ong na hi hi. Tua khit takteh na hoih nading, na gamtat nading pen tua lengla hi, Jesu in hong zawhpih toto ding hi. Tep kha mah ni teh, nidang lanin nuamsa nawn kei ni teh. Kikhop nangawn na kikhop liau lo ni nangawn hong kisuangsak pen na sungah kha khat ahi hi. Piakkhiat ding zah i piak loh giauguau zong it kei a, i piak loh nangawn zong i sungah kha khat in hong kisuangsak. Tua pen piangthak dinmun na hihna hi zaw lai ahi ve. Amen. Hong bawl pha toto ding i Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa in minthanna tang ta hen. Ken hoihna khat zong ka nei lo. Jesu Khrist hoihna koppih in ah amah vangin dika simin ka om hi cih la i sa ding a. Tuni-in khangnote hong ki-ap un. A mai-ah hong pai un. Khukdinin ah thu ngen khawm ding hang a, nang a in ah tuni-in hotkhiatna ni hong hi ziau ding hi. I vekpi in ah dingto ding hi hang. Hai shara ba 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 ba. Hih la i sak sungin ah Jesu hoihna mu dingin ah, Jesu a mun a dingin ah nang kikoih ding a, mi piangthak na hi lel ding hi. Na nuntakna Topa mai-ah hong ki-ap ding a, Topa nang pen mi lamdang khat a, mi thupi khat a na pian nading nai khat, minute khat, second khat in a piang thei ahi hi. I vekpi in ah i khutte lamto in ah a mai-ah pai dingin ah Jesu itna tawh Pasian hehpihna nuai-ah a kizol le a kisam i hi hi. Amen. I khutte lamto ni. Ama a kikilh manin ah eite in a lam thei hi a, i khutkhialhna khempeuh a maina dingin ah ama khut panin ah sisan luangkhia ahi hi. Jesu aw, ken hoihna khat zong nei keng. Ka hoihna nang bek na hi hi. Kei hong enin hong kisang hi loin Jesu nang hong kenin kisang a, ka upna pen gamtatna pha hi zen maw ci-in ah tuni-in ah i Topa mai-ah ki-ap nuam hi hang. Amen. Ken hoihna khat zong ka nei lo. Jesu Khrist hoihna koppih, amah vangin dika simin ka om lel hi. Oh, tuni-in ah Jesu hoihna mu dingin ah na maban Topa na honsak nadingin ah Pasian hehpihna nuai-ah hong pai uh a, Topa mai-ah hong ki-ap hi. Mi khial lel ka hi. Jesu na sanna, na gamtatna tawh na lah kul a, Jesu na upna, na nuntakna tawh nong lah kul hi. Oh, Jesu hoihna kei a ahi ta, a sianthona. Tuni-in na nuntakna Topa, hun tomno sungah zing ciang ding kigen thei kei, thai ciang ding kigen thei kei. Tuzan in ah ka nuntakna na mai nuai-ah hong ki-ap hi. Jesu aw, ka lungsim, ka pumpi, ka kha, ka nuntakna nangmah a dingin ah tuzan in ah hong ki-ap hi ci-in ah hong pai hi. Na lungsim kiniamkhiatna zatzai na Topa nang thupha hong pia ding a, na maban na awl hong limci ding hi. Na ki-apna bangin a Topa nang thupha hong pia ta hen. Ei, shada ba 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 ba. Topa hehpihna thupha, Jesu hoihna thupha na tawh ken. Oh, halleluiah, Topa na hehpihna thupha na tawh. Tuni na mahmah na kiluina nei Topa thupi sa ni. Topa lungdam hi. Topa lungdam hi. Topa na tung hong lungdam peuhpeuh leh na maban hoih lel ding hi. Amen. Oh, halleluiah. Rabba shada ba ba ba. Oh, halleluiah. Rabba shada ba ba. Na nuntakna Topa ba na. Amen. Oh, la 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 la. Amen. Oh, Pasian tanu aw, na ki-apna bangbang na Topa nong sang ta hen. Topa hehpihna thupha na tungah hong tung ta hen. Pasian gualzawhna na tawh ta hen. Oh, Rabba shada ba ba, Jesu. Pasian hoihna na tungah hong tung ta hen. Pasian gualzawhna na tungah hong tung ta hen. Amen. Jesu hoihna. Amen. Jesu hoihna na tungah hong tung ta hen. Pasian gualzawhna na tungah hong tung ta hen. Oh, Topa na upna hangin a bia thupi nong sang hi. Oh, halleluiah, Rabba shada ba ba. Jesu bangin a om bawl ahi hi. Oh, halleluiah. Topa, Pasian Tapa aw, na nuntakna Topa, Topa pia ta hen. Pasian gualzawhna na tungah Pasian na Pasian. Oh, halleluiah, Rabba shada ba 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 ba. Jesu, Pasian hoihna na tungah, Pasian gualzawhna na tungah. Oh, amen. Topa, ka hoihna nang na hi. Oh, ka dikna nangmah na hi. Ka damna nangmah na hi. Oh, gam dang sun dang kha ka len kawikawi theihna ding nangmah na hi. Oh, ka cinna ka tangzauhna nangmah na hi. I biakpi ni Topa mai-ah ki-ap in a thu ngen ni maw? Topa aw, hun manpha nong ngahsak hi. Hih upna hangah hehpihna tawh upna a kingahna sungah nong kalsuan hi. Nangmah hehpihna nuai-ah nong omsak hi. Na hehpihna nuai-ah Topa nong kalsuansak hi Topa. Amen. Thupisa ni. I pil man hi kei, i siam man hi kei, i hanciam man hi kei, i hoih man hi kei. Nong hehpihna hang bek hi. Topa, kan pil man hong tonpih hi lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om hi. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om hi. A mite buhna ah, mite buhna ah zahtak cim lo, kei le Topa lungsa. Ka lusa thau in ka hai nong him le sa. Amen. Ka hoih man hong tonpih hi le, kei sang a hoih zaw mi tampi om hi. Oh, ka hauh man hong tonpih hi le, kei sang a hau zaw mi tampi om hi. Mite muhna ah zahtak cim lo, kei le Topa lungsa. Ka lusa thau, ka lusa thau in ka hai nong him le sa. Nong hehpihna, nong hehpihna gun Topa, a khum pehpeh khual uh tu, kei le ka innkuanpihte nong tonsak a. Amen. Ka lamtote kuamah teng zo, na panpihte kuamah lamdang zo, nong itna tate ka maipha nong phahsak. Nong hehpihna gun tui luang, amen. Nong hehpihna gun tui luang, a khum pehpeh tua gun tui, kei le ka innkuanpihte nong tonsak a. Ka lamtote kuamah teng zo, na panpihte kuamah lamdang zo, nong itna tate ka maipha nong phahsak. I Topa tungah hehpihna khat in ah. I cidamna, i cidamna, i cidamna Topa hehpihna hi. Inn le lo, zi le ta i neihna Topa hehpihna hi. Tuni ciang i damna le tuni ciang thupha i san zong guai aw, i thaman hi peuhmah lo hi. Na khempeuh Pasian hong hihpihna hi cih na tel ciangin ah, hong pai lai ding khempeuhte zong Pasian hehpihna tawh na maban hong limci ding hi. Topa tungah lungdam ko lai ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Oh, Topa na hehpihna kong phat hi. Oh, da da da. Amen. Na hehpihna nuai-ah tuni na gualzawhna nong pia hi. Ka thaman khat zong om kei. Ka hoihna hi kei. Oh, ka thunget zawhna hang hi kei Topa. Na hehpihna na na masa na. Amen. Halleluiah. Hualzinna hi leitung lamsuk lamtuam, khua-ulte nulzel in, khittuite nulzel maw. Khuavak sung na pai a, khuamial na nong zong, aman nang hong ompih, aman nang hong it veve. Music te tumin hong phat in, te langin hong phat in, kum ngaungau sa in Jesu kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim kong pempan kong sapna nong za hi. Topa, ka lung uh dam hi. Nangmah itna awkhumte, hehpihna awte nong zaksak man ka nuam uh hi. Amen. A omsa lungdamna ka sung uate zong hong hingsak kik na man ka nuam uh hi. Amen. Nong hehpihna gospel tangthu Topa na tate tungah mei bangin tangkhia in ah, gup ngah nai lo mite gup ngahna, thanem mite thangah thakna le kitel nai lo mite kitelna kammalte hong suaksak ta in. Amen. Tuilu tuitaw ah Topa, tuipi gal khat dongah online ah kikhah ahih manin hih lungdamna thu zelsak un, leimong khat dongin lungdamna thu tangko un a ci ahih manin online pana khempeuhte zong sathau ding thupha hong piaksak ta in. Amen. Pa Pasian, a mehbawl laitak ahi zongin, a anhuan laitak, a lup laitak ah a ngai kha khempeuh le a ngai lai ding khempeuhte khempeuh tungah na kammal lang nih a hiam namsau bangin kitelna piangsak ngiat ta in. Amen. Lungdamna lianpi ko in ah Jesu min suangin thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei le.